Hinkhe bebsano bai tini bo haini hai video update kwtal twi phaijak. Hinkhe bebsano puilano video no thumbnail tai title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha tini video bo hai wngno. Hinkhe bebsano tini video go bai se haini hai belai kheno thanai salo chini Tiprasa lukurok haini hai belai kheno chwng lama o road block khlaimani nugwi tongo eba lama o kasuwi nai haini hai mokolni muktwi sohorwi belai kheno satung no satung watwi no watwi hinjawi kosto khlainai achugwi kablai tonglaima bo chwng social media ni bisingtwi kwbangma no nugwi mankha. Hwnkhe abono tei no tini salo hwnkhe haino hai chini sir Hamlon Jamatia haino hai belai kheno chini Tiprasa lukurokno kok kwcharkha eba kok sai khwnarikha, tamni hwnba obo hai khe haino hai chini Roman script no twinai. Chwng tangwi obo hai khe Roman script no chwng naharnai no hinwi sakha, tamni hwnba obo hai khe kisa chwng naisingna nangnai hinwi. Chini Roman script no chwng jesa khaina nango hinwi sakha. Tei chini Tiprasa lukurok bo thanai salo belai kheno kosto khlainai Roman script no sanlaimani yagulo tabuk bo manyakho. Obo hai kheno sanlaina tongkho. Hwnkhe abono tei ani bebsong tini salo chini o sir, chini naithok Tiprasa rokno kisa naisingdi hinwi sakha borok. Chini Roman script mannai hinwi kisa norok naisingdi, tamni hwnba obo hai khe hotat koriya manya hinwi sakha chini o sir. Hwnkhe bebsano mapli nugwi bo kaham khe sai mankha. Phari hwnkhe bebsong chwng bisi kok chayawi haino chwng chini sir Hamlon Jamatia ni khukni bisingtwi ba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe bini khukni bisingtwi buji nailaina eba kisa kaham khe sai man nailaina. Hwnkhe bebsano kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Tamni hwnba bebsano bo bongni khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi sai manani bagwi tei buji manani bagwi. Hwnkhe abono tini bebsano kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Jotono no sari kaham tei TSF ni wngwi chobani chibai yapharo. Ang nirokni TSF ni General Secretary Hamalu. Nirokno hambai. Chwng chini indefinite strike miya phuru ni chwng sakhlaiwi tini chwng kwbangma highways chwng block khai mankha, railways block khai mankha. Ang kwbangma naikha, nukkha. Tabok Government of Tripura chwng bai tak phano contact khayakho. Borok chini borokno belai kwlai khe nakha hwnwi chwng uansogo. Chief Minister Assembly session o kok sama ang khnakha, tei chwng jotono nukkha. Bo sago omo eighth schedule o chwng damaya hwnwi, tani omo foreign language. Chwng public omo ma bujinai. Chwng eighth schedule saya. Omo wngkha state subject. Assembly go tei cabinet o pass khaikha hwnkhe no chwng state o chwng Roman script bai swi rw mano. Mizoram o Roman script bai swi tongo, Meghalaya rogo, Nagaland rogo. Chwng omo ma bujinai. Government of Tripura borok chini o movement rokno borok sak nangjakliya. Ang public no appeal khainai, students rokno ang appeal khainai, nirokni kamani ang nukkha, belai kha khamo. Chini guardians rokno hambai, nirokni chwrai rokno rohorwi o movement o participate khairokmani bagwi. Chwng continue khainai chini movement. Chwng kiriyagwi bwkha kwrak khe chwng continue khainai. Government of Tripura no chwng warn khaio. Chwng responsible wnglak. If anything happen, strike o mungsa swk wng thangkha hwnkhe, we will not be responsible, but Government of Tripura will be responsible for that. Chini movement 50 years, chini demand 50 years. Hai phano CM twma sakha tini. Kwbangma bitoron issue tongwi hwnwi. Nwng Kokborok se maya, nwng sabo decision rwnai? Nwng suiga de rwng, Bengali script bai phano bo suiga de rwngno? Chwng omo ma bujinai. Government of Tripura cabinet o file sogwijak. Amono approve khai pass ma khainai. Haya khe chini movement chwng continue khainai. Chwng mobilize khainai tongo. Twlwk twlwk public rokno ang appeal khainai. Chwng teibo large number ma nokhornai. Chini students rok nirokno belai hambai. Nirok nokhorkha dress kanwi. Tinini lama rogo kwbangma leaders, supporters thubainai, nirokno hambai pai phlaiya. Chwng tongo, chwngno nirok support khaimani hambai. Students rok nirok khwnabo phai sing phaidi. Chwng movement continue khainai. Chwng fight khainai. Chwng thangnai rogo memorandum strike dakhogo. Chwng klaisa khe rosai nago. Boni bagwi chwngno uansuk kha borok chwng haino rosai na phinai hwnwi. My dear friends, hai liya. Chwng joto organization no tei appeal khainai. Nirok tini support khaikha. Continue khe support khaikani bagwi ang appeal khainai. Political party, NGOs, youth organization, student organization, I will appeal you all to support this movement. Ang kaisa video nukha, ang a jaga to sogwi liya. A video nukha, chwrai rok kaplaijak, school dress kanjak. Chwngbo ma kapkha. Dukho nang. Chini chwrai rok omthai khe kosto wngkha. Bon bai ang public no appeal khainai. Chwng khorang teibo kotor khe tisa lainai. Chwng government no chwng siroi ma rwnai. Chwng sab. Chwng continue khainai chini movement. Ang jotono appeal khainai. Chwng jotono participate khainai. Government of Tripura chwng bai touch wngya kho. Borok chwngno heleng khe nakha. Ang public no appeal khainai. Chini movement chwng strong khainai. Ang teibo appeal khainai. As a TSF ni general, nirokni TSF ni general secretary wngwi. Chwng withdraw khaidi hai sa kebo phano tati sadi. Omo wngkha nirokni thani ang koimung. Chwng movement continue ma khainai. Chwng je mansak ma saktharwi khap kolok khe chwng ma bonai. Ang nirokno omono koinai. Chwng bwkha thwiyagwi chwng movement ma khainai. Tei kwbangma borokno tini lamago thunai, blockage khainai, chaya nungya wngwi khainai, ang public no appeal khainai. Chwng je mansak chwng chuba layano, yak kuar, kha kuar khe chwng yaphar layano. Chini students rokni bagwi. Nirok video tisai nai, borok bahai khe mukti kwrai kha. Nirok dukho de nang nangya, nirok nai nai di. Ang nirokno koinai. Chwng chini students rokni bagwi, chini dear student rokni bagwi, chwng je mansak chwng ma khailainai. Chwng khaibo thangnai. Bon bai ang appeal khai, chwng o movement continue khainai. Bwkha kwrak bai, teibo khorang kotor khe Tripura haste kwlainai jat, Government of Tripura chwngno importance ma rwnai jat khe chwng movement khlainai. Belai ni hambai.